Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Langpher ahavar keparlo Chek Artu arong kethe arong along Langpher APHLC asong along Organizing Secretary Sonjit Dera, Langpher arat lapen Karbi Anglong arat aphan kedamtang James Hanse kejapon APHLC along kachepa-okdun puke ahok kali pusi lamtang kachepipon. Sonsi Langpher constituency keparlo Chek Artu rong kethe arong along amekar Sonjit Dera, Langpher APHLC along Organizing Secretary Sonjit Dera alangliphan James Hanse kejapon APHLC asong alongsi kachingbedun pu alam kepachethangpon ke ahok alam kali, lake angkur kave alam pusi Langpher APHLC asong along Organizing Secretary Sonjit Dera pen lamtang kachepipon. Tangte Sonjit Dera pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Dak Langpher along abangke Organizing Secretary si klembom, nelimen ke Sonjit Dera, neli dak Langpher along chepadukdunpiklo ne. Chepadukdun ke neli hosut chenglo pu pen ke Kongrongpi along loksi chelangdun. Chelang, chelang, chelanglo, alang abangke non abangke hapunat APHLC 2 James Hanse party anatsi dunjuilo. Amat dunjui penta nephan abangke pilo, laso meeting ahut nephan abangke nangchehangji system si kabor-ilok he, la Kongrongpi abangke he. Amat ne abang ta, neke dundelang ko, neke nahok kadundelang. Sitame ne kam bijipiklang non malom ke puja le he. Alang abangke nangpulo, nephan abang kali ko dak abang tha. Nang puja le he, patra disa an abang juilo. Laso patra disa an dun, ne abang dunjuilo. Amat hadak meeting puri amloklo. Meeting puri amloklo. Amat hadak abangke media kedo ta neliphan, nephan nangkesanpo, dak nangdodun tha ko. Puja si ne abangke klang nangkoklo. Athema ke aphrang ahut abangke dorap rap ahut abangke chelangpik le he. Sitame non abangke nephan abang nanghangponlo. Hadak nangdodun tha media along puja le he. Hala inut abangke Ronghang asangho, Babu Ronghang pu. Anparke hala inut abangke Bikrom Rongphar. Netum bangkethom si dodun, anke nephan ta nangdodun nai puja si nangpu le he. Anke laso mapla nangkarvak ahut ta neliphan ke la Rita Kramsapi si nephan abangke aluhi man pen si nephan abang mapla nangkarvak. Alangtum abangke arpu chipi-et pen mapla charvak-et pensi nephan abangke extra si women wing atum nangkarvak. Labangke alangtum arpu an chebak-et si nephan abangke last si mane Volongkom Aji pen ta nangkachetongdun do. Lapu amuk Sonjit Dera puja si neliphan abang nangpu. Lasi mane neliphan abangke mapla nangkarvak chot. Kejoindun ke ne joindundelang. Kejoindun abangke. Komantu si nangli kedunlo labangso? Laso arni kedun abangke parnisi malomlo labangke. Oh, nithom aphranglo labangke. Tangte nangli ahin pen lamklar chipi kedundelang pusi thanpo ma? Neli abangke dundelang, non amat ke J I Kathar sir alongsi dovetlang, neli abangke James anat abangke dundelang. Lasi J I Kathar sir anatsi neli abang dovetlang, non abangke neli un-an abangke non cherap chetodunlang. Dah. Kongrongpi, Kongrongpi. Lasi non tip abangke neli ta Kongrongpi nangkehang abangke alang ta James Hanse party dovetlo po. Neliphan le nanghang ta neli ta duntaptelo. Lasi nelitum PS along ke ingtangpiklang. Uttar Phonglopet nelitum PS abangke nelitum ingtangpiklang non amat ke. Lasi la J I Kathar sir chuhet ta neli hanglo he. Hang pen alangli abang un-edetlo, Angtong Engti sir abang si vanglo. Lasi a PS along ta nelitum PS along ta haidet. Nelitum PS along 900 do, sitame nelitum PS along 500 pen haidet. Ko Congress abang na, BJP abang nanglonglo 350. Anke hala abangke Congress abang nanglonglo 200 vet. Lasi nelitum PS abangke non kok ingtangkringlang. Upper Rangsali polling stations along pak 120 apatta keron pon. Patumi 28 Arkoi 2025 arni, 26 number Duarbagori MAC constituency under Upper Rangsali polling stations along pak 120 apatta keron pon. Ahok, BJP nangchari pondet pen penang an develop akam klem pon rintilo. Lapen longle ahem atum aphan an patta kave atum aphan akejoi pen longle apatta ron pon lapji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang mei meeting along ningjever apot lapen asele kechaklote aseta arkli vekji pu CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon apot akam sitame chepaklang pon. Lason thakthaksi Upper Rangsali polling station along ta pak 120 apatta akejoi pen patta ron ponlo. Labangso apatta keron pon along kachetongdun lake Upper Rangsali polling stations President Longkiram Hanse, Upper Rangsali area SGB Joysing Hanse, BJP along klembangphu bangphi pen chenglok penang an atum chetongdun rinti. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphanta choro parpiklo. Athema nelitum keduk kelak arat atum patta kachobonai thekthedetlo. Setame non abangke akejoi pen patta longlo apot ning arongpik anlo. Lapen kaike setame nelitum Upper Rangsali polling stations arat atum ke EM Richard Tokbi alongsi cherap chetodunverji puta ningje pon rinti. Tangte rat atum pen kaningje le angton pen arjusinang. Lokhimi Juri pen Mongol Singh Kro report, Karbi Anglong TV9 News. Pini abirta kelang si ington pon-ikoklo, dome thangme.